Hello everyone! In this video, we will be learning about coordinate connectors. Sebelum membahas tentang coordinate connectors, kita memahami sentences with multiple clauses, atau kalimat yang terdiri lebih dari satu klausa. Sebelumnya, kita pahami dulu apa itu klausa. A clause is a group of words containing a subject and a verb. Klausa adalah sekumpulan kata yang terdiri dari subjek dan verb. Jika dalam sebuah kalimat terdapat dua klausa, maka dibutuhkan sebuah connector atau penghubung. Ada beberapa macam connectors untuk menghubungkan antar klausa. Salah satunya adalah dengan menggunakan coordinate connectors, atau dalam bahasa Indonesia kita menyebutnya penghubung untuk kalimat setara. Coordinate connectors antara lain and yang artinya dan, but yang artinya tetapi, or yang artinya atau, so yang artinya jadi, yet yang artinya namun atau sekalipun begitu. For example, John is watching a film and Cindy is reading a book. Dalam kalimat ini terdapat dua klausa. Klausa yang pertama, John is watching a film. Klausa yang kedua, Cindy is reading a book. Dua klausa tersebut dihubungkan oleh coordinate connector and. John is watching a film and Cindy is reading a book. Perlu diperhatikan untuk penulisannya, kita meletakkan koma sebelum coordinate connector sebagai pemisah antar dua klausa tersebut. John is watching a film, and Cindy is reading a book. Let's have a look at some other examples. The quality of the print was not good, so I changed the typewriter ribbon. The missing wallet was found, but the cash and credit cards have been removed. We should go earlier, or we will not catch the train. You should have finished the work yesterday, yet it is not close to being finished today. Let's have an exercise. Question number 1. Case studies are the target of much skepticism in the scientific community. Blank, used extensively by numerous researchers. Dalam kalimat ini terdapat dua klausa. Klausa yang pertama, case studies are the target of much skepticism in the scientific community. Klausa yang kedua, blank, used extensively by numerous researchers. Untuk menjawab soal ini, kita perlu melengkapi kalimat dengan connector dan juga subject verb yang paling tepat untuk klausa kedua. Yang mana klausa yang kedua bermakna pasif. Bisa dilihat dari used extensively by numerous researchers, yang artinya digunakan secara luas oleh banyak peneliti. Mari kita melihat jawabannya. A. They are. Kurang tepat, karena tidak terdapat connector. B. Are. Kurang tepat. C. Yet, they. Kurang tepat karena tidak terdapat to be untuk melengkapi pasif. D. Yet, they are. Jawaban yang paling tepat. Karena terdapat konektor yet, kemudian subject they, dan to be are untuk melengkapi verb pasif are used. So, the complete sentence is, case studies are the target of much skepticism in the scientific community, yet they are used extensively by numerous researchers. Number 2. A power failure occurred, blank, the lamps went out. Dalam kalimat ini terdapat dua klausa. Klausa yang pertama, a power failure occurred. Klausa yang kedua, the lamps went out. Untuk menjawab soal ini, kita perlu melengkapi kalimat dengan connector yang paling tepat sesuai artinya untuk menghubungkan dua klausa tersebut. Mari kita lihat jawabannya. A. Then. B. So. C. Later. D. Next.
Dari keempat jawaban tersebut, jawaban B adalah yang paling tepat. So, karena sesuai dengan artinya, a power failure occurred, so the lamps went out. Yang artinya, terjadi sebuah kegagalan daya, jadi lampunya padam. Thank you so much for watching. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih telah mendukung channel ini dengan subscribe, like, share, and comment. Selamat belajar!